أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Añárar aijjar hálkar maze gunár babute hotá hoiyum añí Kutub Cáh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keén hoiyé, "اتقوا النار ولو بشق تمرة." Tuáñra jahannamottú baso, zodiyó ek kuáñir házuror bodolat, ek kuáñir házuror andaza. Yáni jahannam hoódde yián héttor hóraf ciz. Zeçé zindigi tákar hotá dure, 1000 bosór, 100 bosór tákar hotá dure, 1 sekend foijjonto e insánolla beci azabor, beci dukkór thaim óibo. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, tuáñra jahannamottú faille endilla gorí baso de addán házur, addán házuror bodolar maze zettóran basi faro, ek kuáñir házur sodka gorí, arzonore dan gorí, hé bodolar maze zettóran basi faro, héttóran foijjonto tuáñralla beci dhoóñr. Jahannam hoódde yiánottú hé andaza basi faille uddá bout kessú baiccó tuñí. Toi ze gunáye niki e insánoré zindigi bór abadul abad jahannamot foóñsaibo de asé, ze gunáye niki insánoré lamba thaim jahannamor maze haçabaibo de asé, hé zagar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame keén hoódde, tuáñra zettóran fare héttóran tóile baso. Hélla Rosulullah sallallahu alaihi wasallam areggúa hadisor maze hoódde, "إياكم ومحقرات الذنوب." Tuáñra cóñço gunáttú baso, hálka hálka gunáttú asé de hínottú baso. Guná haré hoó de, guná hoçóilla asé de, iín ehón añára muúntu hoiyúm. Lekin Rosulullah sallallahu alaihi wasallame e gunáttú basibálla, e gunáttú basaibálla ummotoré keéngorí húciyari diyé de, tuáñra hoó de cóñço gunáttú baso. Dhoóñr dhoóñr guná asé de iín oinno hotá. Cóñço gunáttú uddá baso. Híinor uddá tuáñra hákir no buijjó. Gunáre, cóñçottu cóñço gunáre tuáñra hákir no buijjó. Yáni komzur no buijjó. Yíanor asór uddá zeéñtte tuñí tuáñr gaure foribó, yíanor asór, e gunár asór, yían tuáñlla beci dhoóñr ói zaiboi, hétolla tuáñra yíanoré cóñço no buijjó. Héndilla cóñço gunáttú uddá tuáñra dure táko, baso. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ummotoré yían formadde. Toi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hían kiyólla hoódde? Guná hoódde hían cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr. Naformani hoódde hían zettót uggúa bondaye, uggúa musolmane goríbo, héeñtte híbar kolobor maze e guná yíanor zoriya uggúa dak foribó. Toi tuñí guná yían gorí baade dak yían zodi buzái felai faijjó de óile, héttar maze tuáñr kolob saf táibo. Zodi dak no buzo, arekkán goille areggúa foribó, arekkán goille areggúa dak foribó. Héngorí foitte foitte guñça kolob hala ói zagói, guñça kolob dak ola ói zagói. Zeéñtte guñça kolob yían dak ola ói zaibógoi, héeñtte kolob andár ói zagói, kolobe ze ekkán dehé, e kolobor deká yían no dehíbo. Gomoré gomor dhoil no laibó, hóraforé hórafor dhoil no laibó, bolke gomoré hórafor dhoil laibó, hóraforé gomor dhoil laibó. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame cóñço gunáttú uddá basito hoódde. لا صغيرة مع الإصرار ولا كبيرة مع الاستغفار. Sógira guná, cóñço guná, cóñço no táke barbar goille, dhoóñr guná, dhoóñr no táke estegfar goille. Tóile guná zodi cóñço dóileyo, yíanoré zodi barbar gorát táki dóile, guná yían dhoóñr ói zagói, kolobor dak íba foitte, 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 kolob andár ói zagói, kolob zoñre dóri zagói hodúa, e kolob zoñre dóri zagói. Lekin guná zettór dhoóñr óibou, híanoré estegfar adde toubaye fúrai félai fare. Yíano Allar rahmot. Insán ín komzur de hétolla, nizor samne nize komzur de hétolla, Allah taalaye serof guná diyé de no, guná yíanoré maf goráibolla beci asan torikaye diyé, yían óilde ki estegfar adde touba. Estegfar mani guná maf son, touba mani gunáttu ekkuare hári aizon goi. Uggwá hádis, zibáre muhaddisin ókkole, muhaddis ókkole hadisul fitan buli hoó, híba ekká onoráre hoói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "تعرض الفتن على القلوب كالحصير عودا عودا." Duniyair maze fitna ókkol muúmenor muúntu ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, eén fora foribó de, zendilla niki cáça banoiyaye, cáçar maze uá ek gas baade ek gas, ek gas baade ek gas de uá, ekkán ekkán, ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán de, héndilla tuáñr kolobor muúntu yó fitna ókkol héen foribó. Zodi muúmen ódde óile, muúmenor muúntu kiyólla, zodi muúmen no ódde óile íbar suwal no óiyer. Íbar de guñça zindigi naformanir maze dhuippá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "تعرض الفتن." Fitna ókkol tuáñr kolobor muúntu eén fora foribó de, zendilla niki cáça banoiyar muúntu, cáça banoiyar báccar maze cáçar gas ókkol ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán de. Hétolla tuáñr muúntu yó héen fora foribó. Tóile fitna mani ki? Fitna mani endilla ekkán hálot, endilla situation, ziyánor maze tuñí basi no faille gunát baziba. Basi farodde óile yíanottú dure táiba, basi no farodde óile gunát baziba, yíanore hoódde fitan. Mesalor tuore añí ekkán mesal dehái. Uggwá maincóttu thiañ ekkán zefottú addók baár kúloi táikki. Tuáñttú thiañ yó lager. Yían lofélaile manúic fai yían no faibó. Tóile tuñí ekkán fitnar muúntu foillá diya. Ekkán fitna tuáñr muúntu foilló de. Ehón endilla situation iínoré hoóde fitna. Tóile tuñí aste gorí lofélaile fitna yían, fitna yíanottú basi no faillá, tuñí gunát bazi gela goi. Zodi tuñí tuáñr mindore control gorí faijjó de óile, tuáñr dilore rakí faijjó de óile, nofsore basai faijjó de óile, héttar maze fitna yíanottú, gunáttú basiba. Tóile iínoré hoóde fitna. Honókkan endilla situationor maze fori zon goi, zeçé gunát, gunár maze wake ónar de non, din yían tuáñr átor maze ektiyarot táke. Híyanor hoódde fitna. Tóile héndilla situation ókkol, ei musolmanor uore ekkán baade ekkán, ekkán baade ekkán, yíantu baiccé niki yían, uántu baiccé niki ora ekkán, éntu baiccé niki ora ekkán, héndilla ekkán baade ekkán aát táibo, zeilla niki zoli banaibar cót, bera banaibar cót, ekkán baade ekkán, haim ekkán baade ekkán dewa, tozza maraibar cót ekkán baade ekkán, e héndilla. كالحصير عودا عودا. Iín aijkail añárar decóttu dur óiye de fuainde no buzibó. Kiyólla cáça bana de eçuwa, gas ekkán de, híya baade arekkán de, héntu ekkán de, ente endilla gorí gorí de dewa. Tóile héndilla gorí ore fitna ókkol maincór muúntu foribó de. فأي قلب أشربها نكت فيه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها نكت فيه نكتة بيضاء. Ze kolob héndilla fitnar situationor maze fori baade, e fitna yían híbar kolobe hái felaibó, yáni fitna yíanottú basi no faribó, tóile híbar kolobor maze ki ekkán foribó? نكتة سوداء, hala uggwá dag foribó. وأي قلب أنكرها, ze kolobe e situation yíanoré inkar goijjé, en thaimot fori giyói de ekela ga ga, uggwá rumot, héçe serof tuñí ezzon, héndilla uggwá ajnobi maiyafua, zibá tuáñr hañsé mojbur, héndilla ekkán situation, tóile hé tuáñr maze ze niki basi no fare, gunát wake ói giyé goi, gunát fori giyé goi, hétun híbar kolobor maze tóile nukta uggwá foribó, dag uggwá. Ze yíanoré inkar gorí diyé, Allaré dhoraiyóre, íbar kolobor maze uggwá bóle dhola dag foribó. Te dag ibá zodi tuñí buzái felai no faro de óile aggwá foribó, aggwá foribó, héen goitté goitté kolob guñça sai zagói. حتى تصير على قلبين، على أبيض مثل الصفا، فلا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، والآخر أسود مربادا كالكوز مجخيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. Te héndilla óite óite fitna muúntu foitte foitte duniyair zedún kolob asé iín di dhailla ói zaibói. hodún dóla kolob ói zaibói, hodún, ar hodún hala kolob boni zaibói. Zin dóla kolob asé, sáf kolob asé, hín sofa, yáni sofa faáror dhoil, sofa fattoror dhoil, sáf foriskar. Héçe arekkán fitna aiyóre kolob yíanoré ki gorí nofaribóu ar, honóddin bodoli nofaribóu. Zendilla situationot foribóu foroggói, ze maincé foóila fitnattu baiccé, ekkán diyanottú basite basite, ekkánottu baiccé, dóla uggúa fuñça foijjé, híbar kolobor maze dóla uggúa dag foijjé, héndilla arekkán goijjé, dóla uggúa foijjé, hén goitté goitté kolob zettót ekkuare sáf dóla fattoror dhoil ói zaibói, héttar maze híbar monttu honó fitna, fitnar dhoil no táibo híbattu. Héndilla bad situationor maze foille híballa honókkán yían muckilor ham no, héntu basi aiyón. Lekin ze maincé foóila foóila héndilla situationottu no basé, héndilla no basite no basite kolob ekka tukka, ekka tukka dag foitte foitte sái zai, monttu zaiyóre héndilla ói zaibói de, híba háit golócor dhoil ói zaibói. Uggúa golóc háit óile héçe faní asé de híino fori zaibói, ar hodún dile híino no lobó. Kiyólla golóc háit ói gelói, uñít ói gelói. Yá yá híbar kolob héndilla ói zaibói. Bálai ekkán dile yíano éçe ar kolobor maze no aibó, no dóribó, bálair uzu kolob yían ar no zaibó, héndilla burair uzu aró mail ówa táibo. Tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam mesal di hoódde, hoóde sit goijjá, uñít goijjá, háit golócor dhoil ói zaibói. Héçe ar honó bálai ham óito no. لا يعرف معروفا, honó bálai no sinibó, ولا ينكر منكرا. Héndilla honókkán burai ódde óile yíanoré inkar no goríbo. Whatever he welcomes. إلا ما أشرب من هواه. Hítar monor bútore, hítar nofsor bútore ziyán aiccé, hé híyan loiyóre híte mumikká zaibó de. Tolla Allah taala e gunáttu bekkúnoré basók.